映画史上に残る頂上決戦。伝説の二大モンスターがついに激突。日本が生んだ怪獣王、破壊神ゴジラ。アメリカが誇る守護神コング。地球を揺るがす壮絶なバトルが火蓋を切る。彼らはなぜ戦うのか。怪獣を取り巻く人間たちの思惑が錯綜する。今作も世界各国から豪華キャストが集結した。It's really cool because you get to have all sides of the spectrum all in one movie and it's really exciting. 注目は鮮烈なハリウッドデビューを飾る小栗旬。なんと彼の撮影現場に日本のカメラが独占潜入。この番組でしか見られないハリウッド挑戦の舞台裏ドキュメント、乞うご期待。そして。ゴジラを愛する豪華キャストが参戦。日本語吹き替え版も同時公開。その日本版主題歌を歌うモンスターバンド、マン・ウィザー・ミッションが究極のバトルを盛り上げる。大ヒット上映中の世紀の一戦、ゴジラ VS コング。独占映像満載、地球最大の頂上決戦スペシャル。ゴジラ VS コングは壮大な世界観で描かれるモンスターバースシリーズ第4弾。まずはこれまでの作品を振り返ろう。2014年、ゴジラ待望の復活に世界が沸いた。全世界でオープニング成績1位、興行収入530億円の大ヒットを記録。ゴジラ。そして5年後、キングオブモンスターズでは日本が生んだ4大怪獣が登場。キングの座をかけた大激突に地球が熱狂した。一方、ドクロ島の巨神は史上最大のスケールで登場したコングが大暴れ。巨大モンスターが次々と現れるスリルに世界中の大人から子供まで釘付けとなった。そして今回の最新作でこの壮大な2つの世界観がクロスオーバーする。シリーズ集大成と期待の大きいゴジラ VS コング。映画史上に残る壮絶なバトルはすでに公開された42の国と地域全てで第1位を獲得。怒涛の快進撃は全世界に拡大し、コロナ禍以降の映画で興行収入ナンバーワンの大ヒット作となった。大ヒット上映中の頂上決戦、一体どんな内容なのか。ここで気になる見どころを一挙紹介。まずは迫力満点、二大怪獣のバトル。モンスターの戦いによって壊滅的な被害を受けた地球。人類が再建を図る中、漆黒の海から姿を現したのがゴジラ。ゴジラ has never attacked us unprovoked before。 ハイテク企業 APEX はゴジラを止めるためネイサン・リンドをリーダーに怪獣たちの故郷といわれる地下空洞を探そうとする。そのためにドクロ島からコングを連れ出すが、The reason they go after each other, King Kong and Godzilla, is because they're both alpha, they're both apex predators, and they can only be one alpha.ファーストラウンドは会場で勃発。I mean, I think for me, obviously, like the very first time that Godzilla and Kong clash from the get-go
was always one of our biggest set pieces, which would be the ocean battle set piece. You know, we asked ourselves, where have we not seen these characters battle before? And obviously we've seen them, you know, fight in the city, in the jungle, and all types of surroundings, but we kind of realized that we'd never seen a battle in the ocean. And looking at these fights and saying, like, how do we, you know, really put our stamp on this and do something unique like we've never seen before? Two of these classic monsters that have cropped up on our screens for years and years and years are going head to head. That's really so exciting. This is like the heavyweight champion of the world fight. It is a spectacle. It's unlike anything you've ever seen. そしてセカンドラウンドはネオンきらめく大都市香港。史上空前のバトルに決着はつくのか。見どころ2つ目は、心通わせるコングと少女の友情。ゴジラに匹敵する巨大モンスターに成長したコング。ドクロ島で共に過ごす耳の不自由な少女ジアだけが心を許す存在。孤児だった彼女の親代わりが特務機関モナークの研究者アイリーン・アンドリュース。ネイさんに説得され、コングをドクロ島から連れ出し故郷の地下空洞へ送ることを決意する。しかし人間たちに不信感を募らせるコング。今にも暴れ出しそうなその時、ジアがコングの前に歩み寄る。This one was really interesting because the person that Kong has the most intimate relationship with is a child. I, you know, when I found out that they had someone who was legally deaf, Kaylee, playing the part, I thought that was really interesting and valid. And I was like, yeah, right on, actually, for doing that. 唯一無二の友情で結ばれた二人の絆。彼らは困難を乗り越え故郷へたどり着くことができるのか。見どころ3つ目は、ゴジラの怒りを探る者たち。ゴジラがなぜ暴れるのか分からぬまま翻弄される人類。 While the damage was largely contained to the US headquarters of Apex Cybernetics, その理由を求めて立ち上がったのはマディソン・ラッセル。マディソンと同級生のジョシュ・バレンタイン、そしてハイテク企業の陰謀を疑うバーニー・ヘイズの3人でエイペックス社に潜入する。バーニー is the knowledge of the group. You know, he really holds a lot of information. He's a conspiracy theorist. So Josh, I mean, he's very practical, logical, and I am the go-getter. I will throw myself into, you know, if they're scared to go in first, I'll go in. You know what I'm saying? Like, she is totally the go. She'll do anything, you know? So all of us put together, we complement each other so well. We're an amazing gang. And then offset, I mean, we are literally, it's so nice to be friends. マディソンはゴジラの怒りの原因を突き止めることができるのか。そして、エイペックスが企む陰謀とは。 What is all this? 見どころ4つ目は、物語の鍵を握る芹沢博士の息子。今作でハリウッドデビューを飾る小栗旬。演じるのはエイペックスの研究員芹沢蓮。前作までモナークの幹部だった渡辺謙演じる芹沢博士の息子にあたる。An interesting thing to show you. 暴れ回るゴジラを止めるため、怪獣たちの故郷、地下空洞を探す一員なのだが、An almost identical to readings from Godzilla. 何か別の思惑を感じさせるミステリアスな存在。A Titan could show you the way. 物語の中では、みんなが大きなものと向き合っている中で、一人ちょっと違う方向を向いているっていうキャラクターをできるというのは嬉しいオファーだなと。
実際日本から別の場所に来てみて話を聞くと、かなり皆さんそのゴジラという作品に対してのリスペクトっていうものがあって、そういうものをやっぱ生み出した人たちってやっぱりすごいんだなっていうのを純粋に感じますね。それが世界中の人たちから親しまれて愛されているっていうことがすごく励みになるというか、勇気をもらえるなっていうふうに思います。 Mr. Simmons, systems are coming online now. 正義か悪か、セリザーレンの真意とは。 Engaging uplink. Pilot engaged. そしてゴジラコングのバトルにどう関わってくるのか。この後ゴジラを愛する吹き替え版キャストが登場。そして極秘映像満載、小栗旬のハリウッド挑戦に独占密着。大ヒット上映中、二大モンスターの大激突、ゴジラ VS コング。日本語吹き替え版にもゴジラを愛する豪華キャストが参戦。ゴジラの真意を探るため突き進むマディソン役には前作に引き続き芦田愛菜。私の祖父にもなんか昔から好きだった作品に参加してくれてるのが嬉しいっていうようなことを言われて、本当になんか皆さんに長い間愛されてる作品なんだなっていうのは実感しました。モナークに勤めるマディソンの父親マーク博士役も前作に続き田中圭。人を傷つけるようになった理由は分からない。あの人見てる歴は長いので、なんかやっぱ俊君らしさのまんま、やっぱこの世界の舞台で戦ってる先輩かっこいいなとはやっぱ思いましたけど。マディソンと同級生の助手役には爆笑問題の田中裕二。ネットでホラー吹きまくってる変人を探すなんてどうかしてる。マディソンと助手の3人でエイペックスに潜入するバーニー役には歌舞伎俳優の尾上松也。地下空洞の探検に同行するエイペックスのマイヤ役には声優初挑戦の田中みな実。モナークのリーダーギラーミン役には自他ともに認めるゴジラフリークの笠井慎介。ゴジラとコング、どちらが勝つのか、ファンの間でも激しい論争が巻き起こっている本作。 Hard for me to choose, but as a Japanese person, Godzilla。吹き替え版キャストはゴジラ派かコング派か。今回に関してはコングかなと思います。感情移入してしまうシーンが多くて、コングに寄り添いながら映画を見ていたので。僕はゴジラですね。怪獣が好きだったんですよ。ゴジラ派なんですね。むずいっすね。あ、そうだ、俺絶対ゴジラ派です。ごめんなさい、松井秀喜さんの大ファンだったもんですから。コング派です。私コングのなんか切ない表情にもグッときちゃって何度も涙を流しました。ゴジラに決まってるじゃないですか。完膚なきまでにコングをやっつけてほしい。全力でゴジラを応援します。さらに声優界のトップランナー津田健次郎、坂本真綾も参加。そして日本語吹き替え版の主題歌を担当するのはマン・ウィザ・ミッション。ゴジラは自分の中の絶対的アイコンと語る熱烈なファン。本編を見て書き下ろした新曲 Into the Deep が究極のバトルをさらに盛り上げる。豪華キャスト陣の共演と世界に誇るモンスターバンドの新曲が楽しめる。日本語吹き替え版も見逃すな。この後いよいよ小栗旬の独占密着映像を公開。ハリウッド挑戦に秘めた思いとは。大ヒット上映中、ゴジラ VS コング。今作でハリウッドデビューを飾る小栗旬に密着した。撮影が行われたのは2年前、オーストラリアにあるビーチリゾートゴールドコースト。現地に到着した小栗は郊外にある撮影スタジオへ向かった。クランクインを目前に控え、衣装やヘアメイクの最終調整に取り掛かる。So, yeah, that's the whole cast up on the wall over there. Oh, wow. And, yeah.
スタッフキャスト全員が外国人の現場は25年の俳優歴で初めて。通訳を介さず自力でコミュニケーションを図る。小栗は新たな試練に立ち向かっていた。ホテルに戻り、ダイアログコーチとセリフの練習を始める。My name is Ren Cesar. You're your wife. You're his. No, Dr. Sarazawa's son? Shit. 多忙なスケジュールを縫って本格的に習い始めたのはわずか半年前。When him gone, we need another. Okay, so again, another. Another. 発音の微妙な違いも入念にチェック。セリフに違和感が出ないように徹底的に反復する。日本語なら強調するセリフも、英語だと異なるニュアンスを持ってしまうのが難しいという。Now what I'm experiencing today is that you can make all the sounds are excellent, you know what you're doing. You feeling confident? Yeah. Yeah, you should. See you everybody. Yeah, see you. Bye. 日々繰り返し体に叩き込んできた手応えは。だいぶいい感じですか？I don't know です。何度も何度も英語に興味があるから何度も結構なお金払って駅前留学とかしてきたんですけど、ちょっとやって終わり、ちょっとやって終わりで、なんかこう振り出しに戻ったり、でも今は何となく相手が言ってることに対しては理解できるようになってきたから、まあ、そういう環境をどんどん作ってそれに対して自分の言葉を増やしていくしかないんだな。分からないけど、やってみたらなんかまた違う人生が始まっていくのかもしれないし。そしてヘアメイクの調整。向かった場所には大型トレーラーが並ぶ。ハリウッドの現場の多くはトレーラーが控え室となる。これがナンバー8。こんにゃくないかな。食べたらその言葉がしゃべれる。ドラえもんの話。ヘアメイクを行うのもトレーラーの中。もちろん本格的な設備が整っている。 I'm gonna run it over. Do you want to keep the gray or do you want me to cover it with the airbrush? いや白がちょっと増えた。増えた。頭使ってるからね。すごい増えた。All the hard English studying is giving him more I hear you. 髪型のセットが終わったところで、プロデューサーのアレックスがチェックに来た。もう少しここ剃ってもいいかな。Who thinks he should go shorter? You do. Where would you want to? How high would you want to go shorter? In here? About to there? Would I worry about going too much shorter?I worry it might look too precious, like he cares too much about his hair, you know? So it's that balance between what's going to look striking and good, but still be believable and not make him look like a dandy. Okay, let's put the sideburns on and see. Right. That's going to make a sideburns. Sideburns. I'm sorry, what do you call them? Omiyage. Oh, forget it. Thank you, Mary.芹沢蓮というミステリアスな役柄をどう表現するか、メイク室でもハリウッドの一流が手を施す。 Oh, someone did your mirror sets off for women. Oh, congratulations. 数日前にアカデミー賞を受賞し、その足でこの現場に駆けつけたという。 It's right there. Oh, I have to look at it. Wow, it's really heavy. I know.
can you touch it? Maybe it gives us good luck. Good luck. Wow. Gives us good luck. Too heavy. It's very heavy, right? I have my back now. もみあげをつけて何が変わるのか。初日を目前に胸が高鳴るオグリエ、改めてハリウッドに挑む理由を尋ねた。日本の仕事だけをしていく人生を歩むっていうのは変えていけたらいいなとはもちろん思っていましたけど、かといってなんかこれで結果を出すぞみたいな、結果を出すぞって思っても出ないと思うし、出さないぞって思っても出ないと思うし、後戻りはできないので進むしかないなと。旬のこう遠慮気味に喋ってるからもっと独特しい。割って入ったのは事務所の社長山本又一郎。いやいや、いつもこう割と引いてるからね。小栗旬に望むことは僕はだから、世界中のどんな国でも日本も含めて応援に出てって、より多くの民族、より多くの人に広がっていくっていうチャンスがあればね、それはもう俳優としてはこの上ないことだと思います。少しやっぱり日本っていう国も遅れを取らずに出ていくためには、こういう出来事をやり抜いてやってみせなきゃいけないっていう。背負う覚悟は心に秘め、小栗は自然体で初日に臨む。I believe you knew my father. What? My name is Ren Serizawa. 全然知らない世界に来るような気持ちで来たんですけど、意外と言ってみたらお芝居をするということに関しては特に変わりがなかったので、全然ダメだな俺みたいな感じではなかったと思います。結構実際監督のアダムはもう少しこう感情を出してほしいっていう人なので、それに徐々にこうフォーカスを合わせていく感じですけど、ストーリーの都合で使われなかった場面、ただ驚いたことにこのワンカットを9テイクも撮り直した。My name is Ren Serizawa. 日本の役者さんの方が我慢強くないかもしれないですね。こんなに撮んのみたいなことになるかもしれないけど、いろんなことをチャレンジできるっていう環境はやっぱり素晴らしいなと思いましたけどね。それは自分たち役者っていうものもそうだし、いろんな部署の人たちがいろんなことを試せるので、それはやっぱり楽しいですよね。撮影が進むにつれ、日本の制作環境との違いを実感していく。関わっているエキストラやスタッフの多さ、お金のかかった大掛かりな撮影や手の込んだセット、桁外れのスケールにある思いが湧き起こった。夢を見れる場所だなっていう感じはひたすらここの場所には感じれたので、もともと絶対日本の現場もそうだったと思うし、そういう現場ももちろん今もあるとは思うけど、やっぱりそのみんながなんかこう夢を持ってきてる場所みたいなところに日本の現場もなったらいいのになっていうのは感じますけどね。小栗のクランクアップは映画の中での登場シーン。 We need to go!およそ3週間にわたる撮影が終わりを迎える。 Thank you. Ladies and gentlemen, Sean O'Gurry! Camera wrap! ちょっとテンション上がってまたくじけてみたいなことを繰り返しながら今日まで来たので、まあ、ほっとしたっていうのが、実際のところですかね。そうですね、多分ね、小栗。すると小栗はある画像を見せてくれた。これ何年後の小学校の卒業文集、テーマは25歳になった僕。
小栗旬、去年結婚して今は平和なタレント生活を歩み、2年後にはハリウッド進出決定、2ヶ月後にはなんと女の子が生まれる、なんともハッピー、充実した毎日を送っている。その一方、ノバで英会話勉強中って書いてある。一度でも言ってた未来にたどり着いたっていうことは、自分自身にとっては誇りですよね。本当に小学校6年生の自分に、お前マジでハリウッド行ったぜって言ってやりたいところがある。なんか本当に今回スタート時からなかなか不安があったまま来たけど、本当に出会えてよかったなこの人たちにっていう、自分の人生に新たな活力をもらったところもあると思うし、もうそれだけで結構十分です。でもあとはまたこっからの自分の頑張り次第でまた違うステージが巡り合わせ的に来るかもしれないし来ないかもしれないけど、来た時に対応できるようにやっぱりもっと準備しておきたいなっていう気持ちはあるし、うん、楽しみです。でも、うん、コロナ禍以降世界中で最大のヒット作となったゴジラ VS コング、映画史上に残る頂上決戦は大ヒット上映中。勝つのはどっちだ。